สวัสดีค่ะ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ le, viˉ te sheˍ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le le, k'aoˍ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ leh hk'e loꞈ la leh hk'e gaˬ la-oˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ hk'e te leh hk'e. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o, teˇ geh mui a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Nyi haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ, teˇ ha pa maˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'e yoˬ le. Dawˇ nawˇ chehˇ aw le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Ha lehˬ chehˇ aw leh naˍ, k'oˆ piˇ, ha lehˬ chehˇ aw leh naˍ. Chi teˇ ha pa awˬ ha lehˬ ve ha pa mehˍ le. Nyi ma maˇ sha kaꞈ k'ehˉ te chehˇ mehˍ le. Ha lehˬ ve ha pa mehˍ le, chi teˇ ha pa le. Ha lehˬ ve ha pa, Christmas ha pa hpehꞈ ve ha pa taw le. Nyi ma hk'aw chaꞈ keu a ve, nyi ma hk'aw dawˇ keu a ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o le, chi teˇ ha pa lehˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o kaꞈ loꞈ la leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, meuˇ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ naˉ, nawˬ hui ceh hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ laˇ leh, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma ve awˬ hkawˇ teˇ na k'o nawˬ hui kaꞈ na maˇ taˍ awˬ heˉ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ la awˬ laˇ, maˇ kaˆ sheˍ laˇ le. Gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a ka te laˇ sheˍ mehˍ le. Nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ feu piˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ kaꞈ teˇ geh g'a mawˬ g'a kaˇ k'ai piˇ le. Daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ piˇ ve chi kaꞈ le, piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui piˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, gaˬ la peuˬ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ le a ciˉ htoꞈ laˇ le. Mvuhˇ kaˆ la awˬ laˇ le, mvuhˇ kaˆ la awˬ laˇ le, ngaˬ geh awˬ tuˉ k'o kaˆ la awˬ mehˍ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Teˇ nyi haˉ gaˬ awˬ le kaˆ la awˬ le. Gawˬ la awˬ lawn le, ngaˬ awˬ pon teˇ k'o maˇ kaˆ sheˍ, a ciˉ ciˉ gawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, le, yehˬ k'a maˇ cawˬ pa k'o kaˆ jaˇ ce ve le. Kaˆ jaˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'e daꞈ ve aˉ boˆ cawˬ sheˍ leh naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, daꞈ ve awˬ guiˬ k'oˆ cawˬ sheˍ leh, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ maˇ shuˍ daꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve chaw le, nawˬ kaꞈ Laˇ hu ngaˬ kaꞈ Laˇ hu yoˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ naˆ, awˬ shehˍ hpaˇ hpfuhˇ, awˬ shehˍ hpaˇ shiˉ, nawˉ e kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ Laˇ hu yoˬ le. Laˇ hu naˆ, Laˇ hu nyiˉ, Laˇ hu shiˍ, Laˇ hu naˆ, Laˇ hu baˬ, Laˇ baˬ keu. A lo ngaˬ hui Laˇ hu chi kaꞈ maˇ jaˇ ve le. Hk'e kaꞈ Laˇ hu k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hoˬ ceh tiˉ yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ hoˬ tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve ceˇ mehˍ, awˬ kaˆ la oˬ ceˇ yoˬ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ kaˆ la oˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ oˬ ve htaꞈ pa taw maˇ kaˆ ve law k'o lehˬ le, a ciˉ tuˉ k'o, maˇ ปกติ k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ hkawˇ k'o le. Hk'aw hk'oˆ k'o lehˬ maˇ kaˆ k'o tiˉ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ ngaˬ nyi a meuˇ kuiˬ ceh awˬ hk'e maˇ kaˆ jaˇ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e yehˬ miˉ hoˆ a leh le. Chaw kaꞈ maˇ kaˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ awˬ kaˆ ve teˇ hk'aw nawˬ bawehˇ hk'aw chehˇ leh maˇ kaˆ ve le. Hk'e k'o, ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˆ la oˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai mehˍ le. Yoˬ le. Teˇ hkui Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ htaꞈ le a tcuhˉ feu piˇ a haˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ peuˬ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o Laˇ huˍ chaw mawˇ law k'o ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ huiˉ ma choˬ kaꞈ mui a leh naˬ uˉ te chehˇ kaꞈ le, yawˇ hui ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw chaw mawˇ htaꞈ a tcuhˉ feu piˇ a haˍ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ te puiˉ ve law k'o le chaw mawˇ maˇ te puiˉ daꞈ ve aꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a ga piˇ aꞈ le. Awˬ bon g'a ve le, awˬ bon g'a ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le, Christmas ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve le. A lo, nawˬ huiˉ ma daꞈ jaˇ ceˇ yoˬ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e awˬ ha kaꞈ nyiˇ meuꞈ nyiˇ meuꞈ te chehˇ law le, mvuhˇ teˇ poꞈ ehˉ hk'e le. Daꞈ jaˇ law mehˍ le Christmas ceh kaꞈ. Christmas ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon paˇ kaꞈ teˇ cehˬ, ngaˬ paˇ kaꞈ teˇ cehˬ le, hk'e k'o juˇ lo ehˉ kaꞈ hiˆ chehˇ ve mawˬ laˇ. Hk'e te leh cawˇ oˉ k'oˍ hk'oˆ law k'o kaꞈ le, Merry Christmas k'oˆ leh le liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve le. Te puiˉ a law laˇ. Le, teˇ ceuˬ le le g'a hpaˆ htaꞈ na ve le. Cawˇ htaˇ k'o, k'oˆ piˇ maˇ taˍ-oˬ. Teˇ hkui ngaˬ maˇ k'awꞈ te puiˉ-oˬ. Nawˬ te puiˉ a laˇ leh. Hk'e k'o bon โทรศัพท์ kaꞈ cawˇ awˬ hk'oˆ bvuhꞈ nehˉ a ve le. Hk'e k'o awˬ hawˉ law k'o, ngaˬ huiˉ ma ve รายการ awˬ meh k'awꞈ bvuhꞈ taˍ ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, leh mehˆ awˬ hk'e a ciˉ a daꞈ le nawˬ ve a. Le a mvuhˬ k'awꞈ gu a le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, taˍ loꞈ e yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'a mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le yaꞈ nyi. Le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi gaˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi gaˬ ve yaꞈ hk'aˇ cuˇ yaꞈ ราชการ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o naˉ. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le suhˉ nyi cawˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi k'awꞈ teh laˇ taˍ ve le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ leh ngaˬ hui kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Shawˉ k'o lehˬ kanˉ g'a zuhꞈ va k'ai ngaˬ teˇ teˇ nyi ha pa jehˇ awˬ lawn k'o le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi le yaꞈ nyi ha pa suhˉ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ law teˇ hkui teˇ kaꞈ le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi le 12 ha pa December ha pa le 2021 hk'awꞈ 6 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ le. 6 hk'awꞈ hk'awꞈ ve le chehˇ a ve mehˍ le chi teˇ pawˆ lehˬ. Le, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ a leh maˇ g'a te heꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ nehˉ hui htaꞈ maˇ law laˇ mehˍ le. Hk'e k'o nehˉ hui naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ haˆ g'a hiˉ yuˬ ve. Chi hk'awꞈ hpaˇ chi teˇ ceuˬ te dawˇ law k'o haˆ g'a dawˇ leh dawˇ g'a ve hk'a shuˍ le. Dawˇ g'a awˬ leh hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o haˆ te k'ai loˬ le. Tawˇ pa haˉ law k'o naˉ, ngaˬ chi feu feu ve maˇ shawˍ maˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ shuˉ jehˇ a yoˬ. Hk'e k'oˆ law k'o hk'e yaꞈ nyi taˍ leh awˬ hk'e shawˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi jehˇ k'ai ve le. Awˬ yiꞈ caˉ puiˉ ve naˆ tsuhˇ awˬ yiꞈ caˉ puiˉ ve teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ naˉ, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'o ngaˬ jehˇ a yoˬ k'oˆ law k'o hk'e jehˇ k'ai k'o neˇ kaꞈ te g'a ve le. Hk'e k'o hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ chaw suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ k'oˆ a kaꞈ k'o hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ yiꞈ caˉ puiˉ ve kaꞈ jehˇ g'a laˇ law k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ daꞈ la ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, dawˇ a leh maˇ g'a te heꞈ ve law k'o le haˆ te mehˍ le dawˇ g'a htaˇ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ le. Ponˬ k'ai peuˬ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Yaꞈ k'ai chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'a suhˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Le awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ ceˇ le. Hk'e k'o meuꞈ keu awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve awˬ hk'aw lo le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ hk'aoˍ le naˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le, YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon, liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ mehˆ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ heˆ ceˇ. Hpaw, Hpaw k'o mvuh jaˇ mehˍ le, a teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ htaˇ. Maˇ heˆ, haˉ hpaw te a taˍ ngaˬ teˇ hkui yaw k'ai chehˇ a k'a maˍ piˇ a le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ kuiˬ suhˍ awˬ ha feu laˇ ceˇ. Le hk'e k'o, a meh aˉ htaˇ ve Christmas liꞈ hkawˇ kaꞈ le, a cuˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'a cawˇ le naˍ oˇ hk'e k'o, saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˇ baˬ ve ceˇ mehˍ le, awˬ g'euˆ ba jaˇ. A meh aˉ htaˇ liꞈ hkawˇ awˬ k'a k'ai peuˬ leh, liꞈ hkawˇ chi a shu bvuhꞈ ve le naˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, ngaˬ hui saˍ laꞈ lehˉ htu k'aˍ lawˬ le. Saˍ laꞈ lehˉ htu k'aˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e, ngaˬ hui saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve gaˆ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o, k'a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le, Christmas ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Liꞈ sa taˇ maˇ g'a na k'ai heꞈ htaˇ le. Hk'e k'o, teˇ geh na k'ai a le. Chaw kaꞈ keu a k'oˆ ma, yaꞈ nyi k'oˆ kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ le. Awˬ hk'aw hk'aˇ yuˬ sha tuˬ awˬ pon le, yehˬ k'a hk'aw kehˬ lehˬ hk'a te gu a piˇ ve saˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e le, hk'e k'o, meuˇ kuiˬ suhˍ awˬ ha ehˉ hk'a dehꞈ g'a feu laˇ mehˍ le, liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ haˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le. Awˬ hkawˇ toˉ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Christmas ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ yehˬ teˇ yehˬ le liꞈ hkawˇ maˇ g'a ca k'a toˆ e ve htaꞈ pa taw le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a toˆ la ve mehˍ le, teˇ yehˬ le le le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ gaˬ la ve le. Teˇ yehˬ le le liꞈ hkawˇ k'a toˆ la ve mehˍ le chaw le. Teˇ yehˬ le le htaꞈ k'a laˇ ve le. Hpu baˬ peuˬ k'o taˇ feu laˇ le, hpu baˬ peuˬ ve teˇ hk'ehꞈ law k'o le teꞈ chiˉ maˇ heˆ a le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'o feu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, maˇ cawˬ k'o te maˇ laˬ le. Hpu baˬ cawˬ law k'o kaꞈ vuiˬ baˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Le maˇ cawˬ k'o te maˇ laˬ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a suh naˉ le. Hk'e k'o a meh aˉ htaˇ k'aˉ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi awˬ g'euˆ ba jaˇ k'oˆ ve le, saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˇ le, saˍ laꞈ lehˉ toˆ k'aˍ k'a ve ceˇ, yawˇ yuˬ tawˆ a ve ceˇ le, liꞈ hkawˇ chi le saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve liꞈ sa taˇ toˉ k'o cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ Christmas ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ piˇ a shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ awˬ kiˇ hk'a dehꞈ shawˍ ve le, รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ yehˬ le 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 ngaˬ huiˉ ma liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˇ k'oˆ, lawˬ leh paˍ yuˇ yuˇ caˇ lawˬ leh laˇ k'o, mehˆ nawˉ leh taˇ diˇ piˇ mehˍ ceˇ le. Taˇ diˇ keu mehˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yawˇ awˬ g'euˆ ba jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ le. Teˇ hkui sheˍ ngaˬ kaꞈ mehˆ kehˬ a tcuhˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ chi mehˆ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ law. A moˍ k'a yaꞈ e la le. Shu liꞈ hkawˇ luˬ ve la le. Le liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ k'a shaˍ le. Yawˇ awˬ g'euˆ ba jaˇ k'oˆ ve le. A meh htaꞈ kehˉ na sha lawˬ lawˬ te k'a laˇ mehˍ laˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Le, hk'e k'o hk'e, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ a na le, ngaˬ nyi a kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ law k'o teˇ haˉ ve teˇ maˬ k'a tuˬ k'a cawˬ leh le. Christmas liꞈ hkawˇ pehꞈ jaˇ le. A ciˉ maˇ mawˬ daꞈ g'uˇ jaˇ law. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a, hkuiˉ pawˆ k'awꞈ taˍ le. Liꞈ mehˆ g'awˆ maˇ g'a laˇ ve le, a ciˉ ve leh. lehˬ dawˇ sha ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo biˇ la piˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Le, g'a nyi kuiˬ tuˉ k'o cawˬ ve law mehˍ le. Hk'a dehꞈ teˇ nyi le le k'a chehˇ a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ bon jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ le. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Teˇ haˉ teˇ pfuhˍ hk'a dehꞈ g'a k'a cawˇ lawˬ le. Le hk'e k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve liꞈ sa taˇ le gu veu laˇ taˍ ve teˇ lawˇ peuˬ teˇ lawˇ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ e le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le awˬ lawˉ peuˬ teˇ lawˇ lehˬ, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma hawˉ lo meuꞈ keu ha pa le, aˉ tuˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve awˬ lawn kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ saˍ caˬ hkaˇ bon te te k'o, Omicron k'oˆ ve kaꞈ le gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ le. Yaꞈ nyi kaꞈ sa taˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ la ve le ve chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ leuˉ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o le, Omicron k'oˆ ve kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ceˇ, Omicron k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve ceˇ haiˉ ceˇ maˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ-oˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chi awˬ mvuhˇ kaˆ leh chaw teˇ g'aˇ suhˍ law k'oˆ ma kaˆ jaˇ leh le. Hk'e k'o, teˇ hkui chi awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ k'o le, aˬ miˍ lawˬ le awˬ lawˉ teˇ hkeh ceˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ te veu laˇ leh Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la-oˬ ve le. Aˬ miˍ lawˬ cawˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ geuˇ gaˇ law k'o, Laˇ mvuhˇmiˬ te k'ai law k'o maˇ haˍ law le. Aˬ miˍ lawˬ gaˬ la-oˬ ceˇ le, chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai tuˬ ve le. Chi teˇ hkui a naˍ naˍ buiˬ lonˉ hko ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ Omicron k'oˆ ve chi le, สหราชอาณาจักร mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo saˍ caˬ hkaˇ bon teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 50% awˬ leuˉ loꞈ la law ceˇ. Meuˇ piˉ laꞈ mvuhˇmiˬ teˇ taw k'o chehˇ ve chi อังกฤษ leh awˬ hk'e awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ UK le, UK le hk'e k'o teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh na k'ai shaˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma nuˇ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ k'o ภาคอีสาน hpawˇ k'ai ve naˉ le mvuhˇ hpawˇ le kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ kaˆ jaˇ leh le, tcuhˬ g'uiˬ k'a ve kaꞈ hk'e k'ai naˉ, tcuhˬ g'uiˬ k'a ve kaꞈ a ngeu hk'aw yehˉ, a ngeu hk'e liˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hpuiˇ hpuiˇ lehˬ te leh a ngeu diˬ yehˉ hk'e liˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a ngeu k'a ve teˇ yanˇ maˇ heˆ heˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ maˇ cawˬ heˆ le a ngeu k'a ve teˇ k'o le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ tcuhˇ nyi a haˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai-o le na le. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve teˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ jehˇ la-oˬ law saˍ caˬ hkaˇ bon le. 100 ve a 10% hpaˆ hk'e ceh, teˇ kaꞈ teˇ te ceh tiˉ cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ law mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ ca laˬ ve maˇ heˆ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ tehˆ g'a ve hk'aˬ ma law le. 10 nyi te leh awˬ hk'e 15 hk'a gaˬ hk'e ceh tiˉ gaˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui teˇ kaꞈ k'ai leh k'o 12 องศา naˉ, teˇ kaꞈ k'ai leh k'o 15 องศา ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o hk'aˬ nyi องศา le. Hk'aw mvuh jaˇ kuiˬ law k'o awˬ hk'e 4 องศา te leh 12 องศา hk'e ceh yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ hk'aw mvuh jaˇ ve ดอยอินทนนท์ hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ law k'o moˍ fiˆ cuˉ dehꞈ te leh tcuhˬ g'uiˬ k'a ve moˍ kaꞈ fiˆ jaˇ leh hk'e tcuhˬ g'uiˬ kaꞈ k'a jaˇ. Mvuhˇ yaweh k'oˆ la mvuhˇ yaweh, mvuhˇ yaweh yaꞈ la ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e le, ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ ciˇ g'aꞈ ve g'aꞈ toˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ htaiˇ hkawˇ k'o ทัศนวิสัย k'o naˉ le hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve naˉ, cehˬ daꞈ ve vuiˇ kuiˬ awˬ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ ve naˉ le. 20 miˇ 10 miˇ hk'e ceh te mawˬ daꞈ, mawˬ daꞈ la htaˇ gaˬ law k'o hk'e caˆ e k'oˆ leh goˆ daꞈ k'ai la-oˬ ve le. Le hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ maˇ k'ai jaw ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, kaˇ g'aꞈ paˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ. Teˇ naꞈ htaˇ law k'o, moˍ fiˆ jaˇ leh le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, yaꞈ k'aw hk'aw hk'oˆ taˆ e ve ดอยอินทนนท์ maˇ k'oˆ ดอยอ่างขาง hpawˇ taˆ e ve chi le yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai te leh geh taˆ geh yaꞈ naˉ jaˇ ve yoˬ le. Shaˍ yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai te leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw leˆ ve k'oˆ ma yawˇ tcuhˍ g'uiˬ k'a jaˇ leh le chi geh taˆ geh yaꞈ kaꞈ naˉ ve le. Hk'e k'o, maˇ g'aꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, jaw k'ai kaꞈ daꞈ le. G'aꞈ puiˉ paˍ k'ai jaw paˍ chaw teˇ hpaˍ geh cuˇ leh k'ai le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ดอยอ่างขาง hpawˇ yaꞈ la hpawˇ law shaˍ ca hk'a bon ca guˇ e law ดอยอ่างขาง k'oˆ ve le, mvuhˇ faˉ awˬ nuˇ cawˬ ve le ดอยอ่างขาง le. Hk'e k'o, nuˇ kaꞈ chi awˬ jawˇmawˇ kuˬ awˬ hk'aˇ โครงการหลวง awˉ lawˉ teˇ kaꞈ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ. โครงการหลวง taˍ ve awˉ lawˉ peu teˇ kaꞈ hpehꞈ ve le ดอยอ่างขาง chaw le. Hk'e k'o, nuˇ ca guˇ ve chaw loˉ tuˇ teˇ hkeh law yaꞈ la leh le, yaꞈ k'aw liˇ naˍ hk'ai te naˍ maˇ suhˍ, miˬ haˍ kuiˬ g'aꞈ keu leh chaw kaꞈ suh law mehˍ le. Chaw kaꞈ suh leh awˬ naˍ ve chaw kaꞈ hk'a cawˇ e law mehˍ le. G'a jehˇ la leh awˬ ca guˇ la dawˇ leh teˇ pawˆ a shaꞈ g'a k'awꞈ shuˉ ve teˇ k'oˆ k'o, luˬ ve shiˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Yaꞈ k'a hk'aw kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'aꞈ jaw ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ puiˉ paˍ htaꞈ cuˇ leh k'ai le maˇ heˆ k'o, luˬ ve shiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ la naˉ, chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ suh k'oˆ law le, kaˇ g'aꞈ yaꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, อุบัติเหตุ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˬ, maˇ hkiˉ maˇ faˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ le shaˍ ca hk'a bon. อุบัติเหตุ k'oˆ ve le chi ve le, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve k'oˆ ve law le, naˍ ve chaw kaꞈ maˇ law le ดอยอ่างขาง hpawˇ le. Nuˇ yaꞈ la leh le chi kaꞈ, yuˬ veu la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve naˉ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh k'awꞈ nyi a nyi sheˍ shaˍ ca hk'a bon. Shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hk'aˬ nyiˇ nyi le. Shawˉ suhˍ nyi gaˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ciˇ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo. Shawˉ chi awˬ hk'e le, ดาวศุกร์ k'oˆ ve naˉ, ngaˇ nyi teˇ nyi ve meuꞈ keu. Shawˉ pawˍ teˇ nyi awˬ hk'aw lo chi meuꞈ keu chi teˇ maˬ awˬ g'euˆ baˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A sheh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a meuˬ hk'a le naˉ, baˇ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ tawˆ e leh ca nyi a nyi le shawˉ hpeuꞈ cawˇ ve naˉ le. ดาวศุกร์ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, ดาวศุกร์ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ดาวเสาร์ naˉ, ngaˇ nyi ve Htaiˇ hkawˇ k'o ดาวศุกร์ k'oˆ ve chi ngaˇ nyi ve meuꞈ keu k'oˆ ve, suhˉ peuˬ teˇ nyi, a suhˉ nyi a te leh suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ awˬ meh cawˬ ve le. Meuꞈ keu chi awˬ hk'e suhˉ peuˬ teˇ nyi meuꞈ keu suhˉ peuˬ nyiˇ nyi k'oˆ leh hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e meuꞈ keu suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve meuꞈ keu chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e yawˇ hk'e awˬ g'euˆ baˇ jaˇ tuˬ ve ceˇ, shu aꞈ kehˉ kaꞈ paw jaˇ tuˬ ve naˉ. Hk'e la k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a hk'e le mehˆ shiˍ ceh te nyi leh kaꞈ hk'a tawˍ lehˉ g'a mawˬ ve ceˇ mehˍ le. G'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le tawˆ e leh ca nyi a nyi le. Yaꞈ hk'aˇ chi maw taˇ k'ai tcuhˍ g'uiˬ k'a k'o k'o, g'u nyiˉ ma nyiˉ uˉ tcuhˍ maˇ hk'awˆ k'o le, tcuhˍ yehˇ naˍ laˇ uˉ k'oˍ naˍ laˇ ha le kaꞈ kuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ k'oˆ ve chaw awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ shaˍ ca hk'a bon le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, mvuhˇ naw ma hawˉ lo meuꞈ keu kaꞈ a lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ ca tawˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, a lawˬ lawˬ ve meuꞈ keu awˬ g'euˆ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le, a naˍ naˍ buiˬ lonˉ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ Omicron k'oˆ ve chi ve awˬ lawn htaꞈ le, chi ve k'oˆ heˍ leh a mvuhˬ yaꞈ nyi hk'aˬ ma hpehꞈ chehˇ ve le ngaˬ chi g'awˇ lawˉ gu a leh ngaˬ chi g'awˇ lawˉ k'oˆ a dawˇ leh chi gu a ve le. Nawˬ aˉ k'oˆ lo hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ kanˉ te paˍ leh awˬ hk'e cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ teh g'a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ 4000 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 4000 g'aˇ nyi nyi la k'o a ciˉ yaw la ve a shu a le. 4000 g'aˇ hk'aˬ caˆ e le yaꞈ nyi le. 4000 g'aˇ hk'aˬ caˆ e law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve chi suhˍ g'aˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ law le. 4000 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ, hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, 2,145,241 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Maˇ jaˇ awˬ lawn le, nyi laˬ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw suh ve chi awˬ hk'e 22 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le, 22 g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chaw suh ve chi awˬ hk'e 26,666 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 21,000 loꞈ-e tuˬ ve le le maˇ maw maw k'o. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaꞈ nyi gu na-e ve yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo 6,450 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, 255,265 g'aˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh vaccine g'a juˇ-oˬ ve chi awˬ hk'e 95 laˬ g'oꞈ hpaˆ g'a juˇ-oˬ law le, 95 laˬ g'oꞈ hpaˆ. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le, tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˇ maˇ laˇ k'o le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chaw kaꞈ yawˇ la leh le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw naˬ leh suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve awˬ hiˆ naˉ le yawˇ la ve awˬ ceuˬ hpawˇ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw le daꞈ ve hpawˇ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˇ uiˍ heꞈ le. A naˍ โควิด chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ pehˬ k'ai leh awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ hpawˇ le, yaꞈ nyi tawˆ la ve le liꞈ sa taˇ chi yaꞈ hk'aˇ tehˆ g'a ve chi peuˬ laˇ ve ha pa suhˉ shehˆ nyi htaˇ kaꞈ tehˆ g'a-oˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ sa taˇ chi hpehˇ tawˆ na-e ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn chi kaꞈ le a naˍ โควิด naˍ beuˬ awˬ pfuhˇ ma โควิด 19, yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ yaꞈ k'ai ve Omicron k'oˆ ve le. Chi ve chi awˬ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ law k'o ngaˬ hui g'a kaˇ ve le, Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la-oˬ k'oˆ leh le liꞈ sa taˇ tawˆ la ve awˬ tcuhˉ cehˬ ve le สาธารณสุข ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ pawˆ tiˉ paoˇ leh hto tzuhˬ la taˍ ve le tawˆ la-oˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ k'o le, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ le taˇ kaˍ te paˍ hpehꞈ ve law le. Yawˇ chi le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw le. Yaꞈ hk'aˇ Saˍpeˍ nawˬ chehˇ a ve teˇ hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ, nawˬ chehˇ a leh laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ laˬ htaˇ le, teꞈ chiˉ a ka maˇ cawˬ ceˇ, yawˇ naˆ tsuhˇ vaccine kaꞈ le Johnson and Johnson teˇ g'oꞈ juˇ-oˬ ve law. Teˇ g'oꞈ ceh teˇ g'aˇ juˇ a ve law le, teˇ g'oꞈ juˇ a ve law le, Johnson and Johnson le. Chi ve chaw teˇ g'oꞈ tiˉ juˇ ve Johnson vaccine chi le. Hk'e k'o yawˇ teˇ g'oꞈ juˇ ve naˉ. Hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ le yawˇ 28 nyi htaˇ loꞈ la ve law saˍ ca hkaˇ bawˬ. 28 nyi loꞈ la ve chaw le, nawˬ Saˍpeˍ mvuhˇmiˬ awˬ a naˍ tehˉ ve naˉ, maˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ le, gaˬ la ve leh le 30 nyi chi kuˉ htiˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve naˉ. Caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ yaꞈ la ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ yawˇ g'a kaꞈ tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve law, โครงการ Test and Go k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo le. โครงการ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le, tehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi โควิด awˬ pfuhˇ ma tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ yeˇ g'a heꞈ. Yawˇ ve chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve สายพันธุ์ Delta leh Alpha maˇ shuˍ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ hpawˇ laiˉ moˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron shuˍ a k'oˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ ฟันธง heꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 99.9 เปอร์เซ็นต์ le, yawˇ awˬ to hk'aw hpehꞈ ve chi le, a naˍ โควิด naˍ beuˬ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron law tehꞈ k'oˆ a ve naˉ, 99.9 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve toˉ k'o hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ g'a caˇ g'a dawꞈ daꞈ taˍ ve le, caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ awˬ te leh le, โรงแรม awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ te leh hk'a peu-eˬ ve naˉ 17 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ g'a tehˆ nyi tuˬ naˉ g'a g'aꞈ ca leh le, chi kaꞈ le, maˇ dawˇ maˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le Omicron k'oˆ ve le. 17 g'aˇ k'awꞈ oˇ ve kaꞈ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ naˍ maˇ shehˍ. Yoˬ le, caˇ htaꞈ caˇ k'ai la k'o le, a naˍ chi kaꞈ k'ai ve vaiˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma chi teˇ hkui le, กรมการแพทย์ hpawˇ leh awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, a naˍ chi สายพันธุ์ Omicron k'oˆ ve chi le, naˬ ve awˬ heˆ tuˉ hk'e taw taw maˇ tawˆ la law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ pehˉ daꞈ ve chi peuˬ laˇ ve Delta aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ le, 17 g'aˇ ve kaꞈ le, hk'e k'o te heˍ leh le, hk'e k'o te sheˍ leh naˉ le, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ chi awˬ pfuhˇ ma chi g'a leh naˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ tawˆ la heˆ ceˇ chi teˇ hkui. Leh a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma le Omicron chi ve htaꞈ hpehꞈ leh le naˬ leh suh ve kaꞈ maˇ cawˬ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a law nyi sheˍ ceˇ, aˬ ma te le k'oˆ k'o le awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ naˬ jaˇ tuˬ laˇ, suh lawꞈ lawꞈ ve laˇ, hk'aˬ hk'e ceh ve chaw k'oˆ laˇ maˇ g'a heˆ ceˇ. G'a law nyi sheˍ ve le hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ liꞈ sa taˇ hpawˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ leh, k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi chi hk'e tehˆ g'a pa taw shawˉ caˉ leh shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve a teˇ pawˆ Saˍtanˍ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a nyi k'ai le, teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi naˉ. Chi ve yawˇ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve chaw, g'a dawꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ te leh yawˇ awˬ to htaꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui shawˉ peuˬ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ รายงาน laˇ tuˬ yoˬ le. Vaiˇ jaˇ lawˬ le, a naˍ naˍ beuˬ lonˉ hko ve awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ, a lo tawˆ la-oˬ ceˇ k'o awˬ hkawˇ g'a kaˇ laˇ k'o le, a lo vaiˇ jaˇ mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Teˇ mvuhˇmiˬ peuˬ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ hkui 40 mvuhˇmiˬ hpaˇ awˬ lawn ceˇ, a naˍ chi pehˉ k'ai ve สายพันธุ์โอไมครอน chi tehˆ mawˬ ve naˉ le. 40 mvuhˇmiˬ hpaˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le, 40 mvuhˇmiˬ hpaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ jaˇ ve awˬ, shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve chi awˬ le, nawˬ Africa mvuhˇmiˬ hpaˇ awˬ lawn le, a ciˉ maˇ jaˇ ve le, peuˬ aˉ k'o UK mvuhˇmiˬ le, สหราชอาณาจักร mvuhˇmiˬ k'oˆ ve naˉ le, chi awˬ hk'aw lo kaꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ oˬ k'oˆ ve le. Meuˇ piˉ laꞈ mvuhˇmiˬ teˇ taw k'o, Laˇ huˍ meuˇ piˉ laꞈ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ pa taw k'oˆ k'ai shaˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, meuˇ piˉ laꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, สหราชอาณาจักร mvuhˇmiˬ hpawˇ le. A naˍ hko ve peuˬ laˉ ve suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a, 86 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Teˇ nyi awˬ ceh tiˉ kaꞈ 50% awˬ leuˉ k'ai-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui nuˇ awˬ le meuˇ piˉ laꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ nawˬ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ 246 g'aˇ hk'e tehˆ g'a-oˬ ceˇ. Le meuˇ piˉ laꞈ mvuhˇmiˬ awˬ le. Hk'e te leh a naˍ naˍ beuˬ lonˉ chi kaꞈ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ India mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ laˬ-oˬ, Hong Kong kaꞈ laˬ-oˬ le, Israel mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'ai-oˬ ceˇ mehˍ le. India hpawˇ kaꞈ k'ai-oˬ ceˇ. A lo America mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ. America awˬ kaꞈ nawˉ ve California hpawˇ le. Hk'e k'o hk'e Japan mvuhˇmiˬ le, Malaysia mvuhˇmiˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'ai-oˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ naˉ le. Hk'e k'o a naˍ chi pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ lawˬ k'oˆ ve yoˬ le, vaiˇ jaˇ lawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o a naˍ chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ tawˆ la gehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui g'a juˇ-a ve vaccine chi htaꞈ g'a tuˬ laˇ, maˇ htaꞈ g'a laˇ, hk'aˬ hk'e ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a heˆ chi teˇ hkui le. Awˬ lawn k'o awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le, teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ a naˍ chi maˇ g'a pehˉ loꞈ la tuˬ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ leh le. Jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ k'oˆ laˇ maˇ g'a heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Faꞈ jaˇ ve yoˬ shu kaꞈ. Faꞈ jaˇ-oˬ kaꞈ. Nawˬ hk'e le hk'a sheˉ yoˬ le. Mvuhˇmiˬ hpawˇ-a ve htaꞈ pa taw shaˍ caˬ hkaˇ bon chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te-a laˇ k'o, a lo faˍ ve toˇ awˬ haˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ pfuhˇ ma pehˇ g'a k'oˆ kaꞈ, naˬ ve awˬ hiˆ maˇ tawˆ la k'oˆ law le. Hk'e k'o, cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ shiˍ law maˇ naˬ k'o, maˇ ca tehˆ nyi le cawˬ a kaꞈ le teˇ hpaˍ k'o le. Le chi teˇ g'aˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le, le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na shaˍ le. A naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai ve le shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ a ciˉ รายงาน piˇ a le. Ceˇ mehˍ le ceˇ chi awˬ hk'e teˇ hkui taˇ shaˍ le a teˇ hkui tcuhehꞈ te k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve le. จังหวัดน่าน k'aw lawˇ taˍ le จังหวัดน่าน chi hiˉ g'aˇ cawˬ law mehˍ le yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve. พะเยา le teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le จังหวัดแพร่ shehˆ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน miˬ awˬ 31 g'aˇ, ลำปาง miˬ awˬ hk'e 43 g'aˇ le, ลำพูน miˬ awˬ 68 g'aˇ, อุตรดิตถ์ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Le peuˬ k'ai law le. Hk'e k'o จังหวัดตาก hpawˇ 28 g'aˇ, กำแพงเพชร shiˍ g'aˇ cawˬ law le. Tcuhˉ yaw la ve hk'e k'ai ni กำแพงเพชร Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ จังหวัด le le kaꞈ yawˇ la ve yoˬ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Daꞈ hpawˇ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ naˉ le. โอไมครอน maˇ laˬ laˇ k'o le. โอไมครอน tcuhˉ taˇ laˬ laˇ heˆ le. Chi teˇ maˬ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ teuˬ chehˇ ve le chi teˇ hkui. Chi teˇ hkui เศรษฐกิจ kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve เศรษฐกิจโลก kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hk'e chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o miˬguiˬ chi hk'oˆ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ heuˆ-e ve k'oˆ ma le. Hiˆ hiˆ naˇ naˇ hk'e chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ hk'aw tiˇ haiˉ hpawˇ nyi heˆ le shaˍ caˬ hkaˇ bon ceˇ ha ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ haiˉ hpawˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te paˍ yawˇ hui tehˆ g'a ve chi 11 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law mehˍ le. 11 g'aˇ hk'e te leh ceˇ haiˉ chi daꞈ jaˇ k'oˆ ma chaw maˇ shiˍ ve laiˉ nyi gaˬ le. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ maˇ shiˍ law daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o 11 g'aˇ tehˆ g'a leh awˬ hk'e gu na-e ve awˬ 30 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e gu na-e g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ hiˉ k'aw ha leh 15 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e, tehˆ g'a ve caˇ laˇ hk'a peuˬ chi ngaˇ hiˉ awˬ ha leh 52 g'aˇ lawˬ le. Hk'e k'o, 11 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve naˍ, teˇ hk'e nyi k'ai sheˍ mehˍ le. 11 g'aˇ ve chi อำเภอเมือง hk'aw lo hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอแม่สาย nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh อำเภอ Chi Shehˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, อำเภอเวียงแก่น kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ teˇ k'o hk'e, แม่สาย mehˍ law k'o le, อำเภอพาน อำเภอ พาน law le, อำเภอพาน teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ ve naˉ le k'awꞈ caˉ leh, ceˇ mehˍ hk'aw k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Ceˇ mehˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Ceˇ mehˍ yaꞈ nyi ceˇ mehˍ lehˬ 95 g'aˇ ceh tiˉ lawˬ mehˍ le, a ciˉ yaw laˬ lawˬ le. A nyi le yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 100 ve awˬ hawˉ yaꞈ la lawˬ le. 95 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ. Ceˇ le caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, 27,139 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Caˇ laˇ hk'e cawˬ taˇ dawˆ yawˇ piˇ. Nyiˇ meuˍ le, 27,000 hpaˇ awˬ lawˬ le. 27,139 g'aˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh ve cawˬ laˇ. Chaw suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve a pa taw leh 138 g'aˇ gaˬ lawˬ ceˇ mehˍ ve le. A suh htaˇ k'o hk'e, ceˇ hehˇ ve maꞈ maˇ cawˬ ve naˉ chaw suh ve k'awꞈ la k'o le hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi chaw haꞈ shaˉ g'a ve chi awˬ hk'e 303 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aoˍ di laiˉ g'aˇ aˉ hk'aw g'a k'awꞈ paˇ le. Hk'e k'o hk'e, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chaw gu na g'a ve chi awˬ hk'e 24,942 g'aˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chaw suh ve chi awˬ nyiˇ g'aˇ le. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 2024 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 2024 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e, 2024 g'aˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ hk'e teˇ htaiꞈ chehˇ le k'oˆ law k'o hk'e, nawˉ e ve teˇ moˍ chi 1449 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Shiˉ e ve teˇ moˍ law k'o 494 g'aˇ. Nyiˇ e ve teˇ moˍ law k'o hk'e 81 g'aˇ. Nyiˇ e ve teˇ moˍ chi meh hk'aˬ htaˇ kaꞈ a maˇ yawˇ e mawˬ ma le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o naˍ jaˇ law k'o maˇ hkoˇ ve chi kaꞈ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, hkoˇ ve awˬ ceuˬ e naˍ ve hk'e teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Chaw mawˇ a shaꞈ gaˬ ve teˇ moˍ leh le awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le. Naˆ chi ha oˇ ve chi ngaˬ hui tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le te leh awˬ hk'e maˇ shawˉ meuˇ a laˇ k'o le, ngaˬ hui hk'e le haˆ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi cawˇ law le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ tehˆ g'a law k'o hk'e, awˬ hpfuhˇ ma chi awˬ hk'e awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw maˇ loꞈ e law k'o hk'e, tcuhˍ yehˇ naˍ ve a naˍ ceh shuˍ ve law k'o, hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e, tcuhˍ yehˇ naˍ ve a naˍ chi awˬ k'aˍ shuˍ te leh awˬ hk'e yawˇ oˇ ve te ve law ma. Teˇ hpaˍ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve tcuhˍ yehˇ naˍ ve ceh dawˇ ve le. G'aˇ hteꞈ k'awꞈ naˍ, g'aˇ hteꞈ naˍ k'o le. G'aˇ hteꞈ k'awꞈ naˍ k'o law k'o awˬ chiˇ hpuˆ chi, awˬ chiˇ hpuˆ a naˍ awˬ hpfuhˇ ma chi awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw loꞈ e vaˇ ve law k'o le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, yaꞈ nyi a naˍ hkoˇ ve hpehꞈ leh suh ve nyiˇ g'aˇ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve le shaˍ chi hk'a bvuhꞈ a. 137 g'aˇ teˇ g'aˇ le, oˇ ve chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma Htaiˇ chaw hpehꞈ ve law le. Yawˇ a shaꞈ 71 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te yawˇ ve โรคประจำตัว cawˬ ve law le. Chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to hk'aw lo chi awˬ hk'e awˬ shiˍ mvuh ve a naˍ leh awˬ hk'e uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ve awˬ suhˍ caˆ pa haˉ cawˬ ve le, a naˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e g'a laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hpfuhˇ ma chi yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te leh yawˇ awˬ hk'aw lo nehˉ daꞈ laˬ ve law le. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ naˆ chiˇ kaꞈ teˇ g'oꞈ g'a juˇ a law le. A suh teˇ ha pa k'awˇ nyi htaˇ le, k'awˇ nyi November pa htaˇ g'a juˇ a ve law le teˇ g'oꞈ. Teˇ g'oꞈ ceh teˇ g'a juˇ heꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ a naˍ awˬ pfuhˇ ma Covid naˍ buiˬ lonˉ chi g'a ve htaꞈ pa taw le a shaꞈ g'aˇ lehˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi shaˍ le. 138 g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Htaiˇ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve law le. Yawˇ a shaꞈ kaꞈ 59 hk'awꞈ ceh teˇ shiˍ maˇ heˆ le. Maˇ maˇ shiˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 59 hk'awꞈ ceh le. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ a naˍ peh a law mehˍ le. Hk'a ceh ma lawˬ le. Yawˇ awˬ to hk'aw a naˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ lehˬ awˬ shiˍ mvuh ve a naˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ, ba vaˉ a naˍ kaꞈ cawˬ ve, hk'e te leh awˬ shiˍ caˆ hk'aw lo kaꞈ awˬ chu cawˬ maˇ ve, hk'e te leh awˬ laˇ, awˬ shehˍ kaꞈ, awˬ shehˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e Laˇ huˍ k'o awˬ shehˍ guˇ k'oˆ maˬ k'oˆ le, taˍ va chi le. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ hk'aˬ hk'e ca g'a laˇ ve le k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve yehˬ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ yehˬ awˬ hk'aw lo ca g'a laˇ ve law ceˇ mehˍ le. Yawˇ awˬ chawˇ le, yawˇ yehˬ paˆ ve chaw yehˬ naˉ. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si tuˉ k'o juˇ awˬ lawn le nyiˇ g'uˬ le, Sinovac leh Astra le 11 ha pa htaˇ juˇ a ve law le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ juˇ a kaꞈ maˇ g'aˇ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to a shaꞈ leh k'ai sheˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve liꞈ sa taˇ naˉ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a laˬ hk'e le, caꞈ caꞈ hkaˇ bon a, teˇ nyi le le kaꞈ le a naˬ Covid hpehꞈ leh chaw suh ve maˇ awˬ ve cawˬ ve k'oˆ ma, i awˬ ve maˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi a ciˉ hto piˇ a shaꞈ caꞈ hkaˇ bon le, chi teˇ hkui Big C Don caˍ hpawˇ Covid pehˉ daꞈ maˇ chehˇ ve law le, chi ve awˬ lawn a ciˉ hto piˇ a le. Le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui leh awˬ hk'e Big C Don caˍ le, Big C Don caˍ k'oˆ laˇ k'o mawˇ, สี่แยก peuˬ lo hawˉ yehˬ ve le, mvuhˇ hpawˇ ve teˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ shaˉ kaꞈ hpehꞈ hpawˇ k'ai ve le, Big C mvuhˇ teˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chaw mawˇ k'o maˇ shiˍ leh naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e mvuhˇ kaꞈ k'ai ve 25 nyi November ha pa te leh awˬ hk'e ha pa shiˉ ngaˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ le, mvuhˇ kaꞈ g'a k'ai ve awˬ ti la k'o awˬ hk'e teˇ maˬ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ceˇ mehˍ le. Nyiˇ maˬ hk'e Yves Rocher k'oˆ ve saiˍ ceˇ mehˍ le, saiˍ le. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ la k'o awˬ hk'e ธนาคารกรุงไทย awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'e เยาวราช le, shi saiˍ le, shi saiˍ, เยาวราช tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o Kerry Green k'oˆ ve, hkawꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o กิ่งดาวผ้าม่าน k'oˆ ceˇ mehˍ le, กิ่งดาวผ้าม่าน. Suhˍ kaꞈ teˇ kaꞈ la กำไรดีรองเท้าเด็ก yaˇ yehˉ ve hkuiˉ nuˆ hawˉ kuiˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e hiˉ kaꞈ teˇ kaꞈ MK, MK awˬ chiˇ caˇ kuiˬ le, oˇ kaꞈ teˇ k'aoˆ kaꞈ. Hk'e awˬ nu teˇ kaꞈ la k'o awˬ hk'e veuꞈ k'aˇ hawˉ kuiˬ. Awˬ nu teˇ kaꞈ la k'o awˬ hk'e hkuiˉ nuˆ ba ca hawˉ kuiˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te awˬ nu teˇ kaꞈ Bakery Big C เชียงใหม่ดอนจัน ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hkaoˍ monˇ, mvuhˇ ve awˬ hk'aw cawˬ ve naˉ, hkaoˍ monˇ hawˉ ve le, hkaoˍ monˇ hawˉ kuiˬ. Hk'e peuˬ leh awˬ hk'e mawˇ haꞈ yuˬ kuiˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le, mawˇ haꞈ yuˬ kuiˬ. Hk'e te leh awˬ nu teˇ kaꞈ CA Mobile ceˇ mehˍ le, โทรศัพท์ ca vuiˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, CA Mobile awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh Waco Studio ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ร้านวัตสัน ceˇ mehˍ le, ธนาคาร TTB. Hk'e te leh Mon Susu ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh Grid Mobile ceˇ mehˍ le, shu โทรศัพท์ hawˉ kuiˬ kaꞈ CM leh hk'e Grid ceˇ mehˍ le. ขนมบ้านอาจารย์ ceˇ mehˍ, ข้าวราดแกงนิตยา. Hk'e te leh awˬ hk'e 20 li, li leh awˬ hk'e, li leh awˬ hk'e Wrangler le, cowboy haˍ htaw hawˉ kuiˬ, yiˇ hawˆ le, li leh awˬ hk'e Wrangler k'oˆ ve. Hk'e te leh naˍ liꞈ le, naˍ liꞈ hawˉ kuiˬ saiˍ Wristwatch k'oˆ ve le. Peuˬ leh awˬ hk'e laꞈ shiˍ k'oˆ te kuiˬ Give Me Beauty Nails and Spa tehꞈ k'oˆ ve le. Peuˬ leh awˬ hk'e ร้านยาเพียว ceˇ mehˍ le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ naˉ coˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve เพียว. Hk'e te leh awˬ hk'e ธนาคารออมสิน SK Phone ceˇ mehˍ le, Oppo, AIS, DTAC, Swensen's, ผึ้งน้อย KFC, oˇ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw gaˇ ve le yoˬ. Oˇ kaˇ ve, chi hk'e te tawˆ la ve chaw, saiˍ chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo chaw tehˆ g'a awˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi chaw oˇ teˇ g'aˇ k'ai awˬ leh maˇ oˬ ve le, maˇ oˬ ve kanˉ te paˍ law ceˇ. Kaꞈ teˇ hk'aˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawˇ g'a ca vuiˬ taˉ law k'o ca tehˆ nyi k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o kanˉ te paˍ saiˍ hpaw kuiˬ chaw teˇ hpaˍ law ceˇ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ to maˇ suhˉ meuˇ leh awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'ai k'o haˆ tehˆ nyi k'oˆ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ hpawˇ g'a k'ai cawˬ law k'o le cawˬ ศูนย์ประชุม le. Teˇ nyi le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh suhˉ nyi hk'a gaˬ naˉ le 8 naˍ riˍ taˍ leh 3 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ tehˆ la chehˇ ve le. Yoˬ law le, chi pa taw leh nawˬ hui kaꞈ mawˇ suh g'a k'ai awˬ lawn k'o le โทรศัพท์ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ chi ngaˬ ca k'awꞈ nyi nyi ve k'ai teˇ k'o hk'e โทรศัพท์ hawˉ kuiˬ suh hk'e ca k'ai la puiˉ mehˍ le. โทรศัพท์ leh awˬ cehˇ kuiˬ teˇ g'uiˬ naˉ, mawˇ ve ve suh teˇ hkui awˬ hk'e a ma te le k'oˆ k'o hk'e Christmas ha pa kaꞈ gaˬ la awˬ bon yehˬ kaꞈ awˬ hkiˇ shawˍ cawˇ te k'o le, oˇ hk'e k'o ca k'ai aˉ ve cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ k'ai leh maˇ shawˉ meuˇ aˉ ve teˇ hpaˍ law k'o le, tcuh yehˇ naˍ ve hk'e le te naꞈ k'o, taˇ law chehˇ k'oˆ ve leh shaˍ ca hk'a bawˬ naˍ k'oˆ ve, ha ca tehˆ nyi le. Tcuh yehˇ naˍ oˉ k'oˍ ciˉ ciˉ naˍ, oˇ hk'e te laˇ k'o le, hk'awꞈ hk'aw naˍ te laˇ k'o haˆ k'ai loˬ le, taˇ law chehˇ, taˇ law chehˇ le. Awˬ lawn k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ chi law tuˬ ve a naˍ maˇ heˆ law k'o le. Naˍ laˇ law k'o gu, naˍ ve naˍ pawˍ a laˇ law k'o gu haˍ ve law le. Maˇ naˍ sheˍ htaˇ, haˆ tehˆ mawˬ k'o awˬ hk'e, tcuh yehˇ naˍ ve ceh kaꞈ shuˍ ve le tcuhˉ cehˇ oˇ hk'e ceh naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi tehˆ g'a ve yaꞈ sheh htaˇ le 90 hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ. 95 g'aˇ laˇ. 95 g'aˇ naˍ, 96 g'aˇ naˍ, 91 g'aˇ laˇ. Maˇ heˆ, 95 g'aˇ. 95 g'aˇ le. 95 g'aˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. 95 g'aˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai meuˬ ve Big C, Big C dawˇ caˍ k'oˆ ve naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ 13 g'aˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 51 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o hawˍ hpaˆ hpawnˬ hpan k'oˆ ve le. Hawˍ hpaˆ naˉ, หมู่ 8 ตำบลต้นเปา สันกำแพง awˬ kaꞈ hiˉ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. Mvuhˇ kaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ hpehꞈ law mehˍ le mvuhˇ kaꞈ chi a. Hk'e te leh โรงพิมพ์นันทการกราฟิก k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ teˇ k'o maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e โรงพิมพ์ chi kaꞈ hiˉ g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o hk'e หมู่ 3 ตำบลนาเกน อำเภออมก๋อย kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Chi kaꞈ hk'aw hk'oˆ ve mehˍ le chi. Hk'e k'o, nawˬ yaˇ chaw chehˇ maˇ ve le mvuhˇ hpawˇ k'o, ตลาดเมืองใหม่ ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a sheˍ ve ceˇ mehˍ le. ตลาดเมืองใหม่ kaꞈ hk'e k'o hk'e, 2585 g'aˇ gaˬ ve ตลาดเมืองใหม่ teˇ kaꞈ. Hk'e k'o hk'e โกดังสินค้า CPO k'oˆ ve le neˇ siˉ seˍ ve mvuhˇ kaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a sheˍ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve hiˉ g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh บริษัทเพชรรถ เพชรรถ k'oˆ ve le, distributor tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ป่าบงสารพี kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Mvuhˇ kaꞈ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o chi yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ laˬ ve naˉ le chaw hpawˇ ve le. Hk'e k'o หมู่ 3 le ตำบลป่าบง อำเภอสารพี hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw pehˉ ve le. Peuˬ aˉ k'o หมู่ 6 ตำบลหนองผึ้ง le สารพี hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ. Chaw kaˉ k'o หมู่ 2 ตำบลสันทรายหลวง ceˇ mehˍ le, อำเภอสันทราย kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ g'a ve law. Chi kaꞈ awˬ shiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ paˇ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ หมู่ 1 mehˍ le chi หมู่ 2 law le. Hk'e te leh awˬ hk'e หมู่ 5 ตำบลหนองปลาครั่ง อำเภอเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. หมู่ 3 ตำบลสันป่ายาง แม่แต๊ awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e ชุมชนฟ้าห้าม ceˇ mehˍ le, เทศบาลนครเชียงใหม่ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ gaˬ lo kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo 37 g'aˇ tehˆ g'a ve naˉ le. Hk'e te leh hk'e ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ 13 g'aˇ le. Peuˬ aˉ k'o อำเภอสารพี hpawˇ 14 g'aˇ le, สันทราย hpawˇ k'awˇ g'aˇ, สันกำแพง hpawˇ hiˉ g'aˇ leh อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ ngaˇ g'aˇ ceˇ le. Chaw maˇ jaˇ ve awˬ ti mawˬ kuiˬ ceh tiˉ hto laˇ law le. Maˇ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ hto laˇ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo le a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon naˉ le, awˬ paˇ awˬ kui lo chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. K'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo le Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a, โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ cawˬ le, a teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le chi le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve le, ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ juˆ laˇ ve law. Pfizer leh Pfizer piˇ ve ceˇ, nyiˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ le. Le ha pa suhˉ suhˍ nyi te leh k'awˇ nyi naˉ, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ juˆ ve le, a ciˉ k'oˆ piˇ a le. Chi teˇ hkui hk'e juˇ loꞈ, yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh hk'e ca juˇ e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'oꞈ kaꞈ maˇ juˇ jaw sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ le. Teˇ g'oꞈ kaꞈ maˇ juˇ jaw sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ha pa suhˉ suhˍ nyi te leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. ศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่ maˇ heˆ law k'o hk'e โรงพยาบาลแม่และเด็ก k'oˆ kawꞈ le. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ juˇ chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ taˍ leh awˬ hk'e ha pa suhˉ k'awˇ nyi hk'a gaˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ k'awꞈ juˇ la taˍ ve ceˇ, Pfizer, Pfizer piˇ laˇ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ kaꞈ le, yaˇ ehˉ 12 hk'awꞈ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve k'o yaˇ ehˉ ceh maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi โรงพยาบาลประสาท Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ walk in ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ceh ceˇ. Awˬ yanˇ 2 naˍ riˍ taˍ leh 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ ve awˬ teˇ moˍ htaꞈ ceh tiˉ Pfizer piˇ ve law le, chi teˇ kaˬ le chaw paˇ le 12 hk'awꞈ ve a le. nyiˇ g'oꞈ piˇ law hk'e k'o, chaw paˉ awˬ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le. Peuˬ laˉ ve Sinovac leh Sinopharm nyiˇ g'oꞈ g'a juˇ awˬ ve hk'e te leh awˬ kaꞈ shehˆ ha pa hk'e hkanˍ laˬ awˬ ve naˉ le. Shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ Pfizer kaꞈ tuˇ laˇ ve ceˇ. A shu teˇ g'aˇ leh Sinovac leh Sinopharm le juˇ a ve nyiˇ g'oꞈ juˇ leh le awˬ kaꞈ shehˆ ha pa hk'e g'a hkanˍ awˬ lawn k'o, โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ sawˉ pawˍ leh hpaꞈ nyi awˬ hk'aw lo Pfizer piˇ laˇ ve ceˇ. Pfizer piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. เข็ม shehˆ เข็ม teˇ เข็ม le Pfizer piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve chi awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le เชียงใหม่ chaw, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw tiˉ piˇ ve ceˇ mehˍ le chi le. พื้นที่ สำมะโนครัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ piˇ ve ceˇ chi Pfizer เข็มสาม le. Awˬ kaꞈ nyi tuˉ k'o hk'a shuˍ yoˬ le. Chi ve naˉ le hk'e k'o Pfizer piˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh มหาวิทยาลัยหอประชุม le เชียงใหม่ le chi kaꞈ suhˉ yuˬ โรงพยาบาลสวนดอก ve naˉ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le, juˇ laˇ tuˬ law le ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi le. Teˇ g'oꞈ kaꞈ maˇ juˇ jaw heꞈ ve teˇ hpaˍ le Pfizer, Pfizer le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o Astra leh Pfizer le peuˬ aˉ leh shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o Astra piˇ ve. Awˬ kaꞈ nyi maˇ piˇ mehˍ, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ ve aꞈ Pfizer le yaꞈ hk'aˇ sawˉ pawˍ leh hpaꞈ nyi chi โรงพยาบาลประสาท piˇ ve ceˇ. Le chi kaꞈ le, ca teꞈ mehˍ le a maˇ juˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'e te leh โรงพยาบาลสวนปรุง kaꞈ juˇ piˇ law shaˍ ca hkaˇ bon naˉ k'awꞈ g'aw pehꞈ. โรงพยาบาลสวนปรุง kaꞈ le ha pa suhˉ suhˍ nyi te leh k'awˇ nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ shawˉ naꞈ hiˉ naˍ riˍ leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ nyi naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ chi awˬ hk'e, awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ le, chaw naˆ chiˉ teˇ g'oꞈ kaꞈ maˇ juˇ jaw sheˍ ve le hk'e yaˇ yehˉ 12 hk'awꞈ hk'oˆ ve naˉ. Oˇ ve teˇ moˍ naˍ baꞈ teˇ teˇ g'oꞈ chi awˬ hk'e Pfizer juˇ piˇ tuˬ law. Nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ Pfizer juˇ piˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ เชียงใหม่ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw tiˉ k'oˆ mehˍ le, เชียงใหม่ chaw ceh k'oˆ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le Pfizer piˇ heꞈ ve law le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi le nawˬ hui kaꞈ awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh le, ca juˇ e le maˇ g'a juˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a โครงการคนละครึ่ง chi nawˬ yehˇ peuˬ le a? Ngaˬ maˇ yehˇ peuˬ sheˍ le a, chi chi cawˬ heꞈ. Nawˬ haˆ yehˇ mehˍ. 12 ha pa k'o peuˬ e ve yoˬ law. 12 ha pa peuˬ taˍ ve a. Yaꞈ nyi hkawꞈ nyi teˇ heˍ law le. Yaˇ mawˬ jaˇ e law le. Hk'e taw taˇ kiˍ yehˇ le ngaˬ tuˉ k'o peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo yehˇ laˬ taˍ ve chi lehˬ le, chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ hpawˇ law k'o peuˬ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh โครงการคนละครึ่ง awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ cawˬ cawˇ le naˍ maˇ cawˬ cawˇ le naˍ chi le, คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ tuˬ heˆ ceˇ. Chi k'o faꞈ peuˬ piˇ a cawˬ cawˇ k'oˆ piˇ a laˇ. Awˬ lawn k'o awˬ bon g'a jaˇ k'oˆ law le. Hk'e te leh โครงการคนละครึ่ง chi ve htaꞈ le สำรวจ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh hpu kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caw yehˇ laˇ ve maˇ law ceˇ. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve htaꞈ pa taw le, tawˇ pa nawˬ 100 g'a vuiˬ cawˇ kaꞈ 50 baꞈ g'a tawˆ ve. Hk'aw hk'oˆ hk'e maˇ te law, teˇ nyi teˇ nyi ceh shaˍ kehˬ leh hk'e teˇ nyi ve 150 150 g'a ve. Oˇ hk'e teˇ caꞈ te law ngaˬ chaw kaꞈ hk'e te ceˇ meuˇ hk'aw kaꞈ. Suꞈ shaꞈ ve teˇ hkui teˇ hkui k'ai bawˬ ve le. K'ai leh teˇ nyi teˇ nyi ca shaˍ kehˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'e 300 300 shaˍ kehˬ k'o yawˇ 150 150 ceh tiˉ g'a tawˆ ve a. Hk'e k'o 150 ceh tiˉ ca ve naˉ yawˇ. Oˇ hk'e le, oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ บริหารจัดการ ve a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le, awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve chi kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ mehˍ le. Hpu yehˇ tawˆ la ve le โครงการคนละครึ่ง te leh le ยิ่งใช้ยิ่งได้ chi ve awˬ hk'aw lo shaˍ caꞈ hkaˇ bon a, nyiˇ sehˉ, nyiˇ sehˉ laˬ hpaˆ hk'e yehˇ tawˆ la law ceˇ hpu le. 2.11 แสนล้าน ceˇ mehˍ le. Le cawˬ ehˉ jaˇ heˆ le. Chi ve awˬ k'oˆ gaˇ ve chi hk'e yawˇ paˇ ve kaꞈ teˇ kuiˬ ngaˬ hui paˇ kaꞈ teˇ kuiˬ tawˆ la ve chi hpu nyiˇ sehˉ laˬ hpaˆ hk'e yehˇ tawˆ la law ceˇ mehˍ le. Chi maˇ k'awꞈ te k'o maˇ g'a ve naˉ teˇ chehˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve law le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ dawˇ cawˇ leh yehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon g'a ve teˇ โครงการ yoˬ le. Shu ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ suhˍ a nyi k'o shaˍ caꞈ hkaˇ bon a, awˬ g'aˇ g'a k'oˆ ma le g'a vuiˬ caˇ teˇ nyi po teˇ nyi le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, a shu teˇ g'aˇ le awˬ leuˉ maˇ jaˇ heˆ ve law k'o le, 12 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ cawˬ ve ceˇ le. 12 ha pa peuˬ a laˇ k'o peuˬ e ve naˉ le chi kaꞈ le. Nawˬ maˇ yehˇ peuˬ law k'o shu yuˬ hk'awꞈ heˍ ve naˉ. Maˇ lawˬ ceh tiˉ yoˬ le, maˇ yehˇ peuˬ ve teˇ maˇ cawˬ heˉ ngaˬ dawˇ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ, yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve le, cawˬ hk'awꞈ paˆ chaw mvuhˇ kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ kaˆ suhˍ law k'oˆ ma. Kaˆ jaˇ ve ceˇ hk'aˬ hpawˇ kaꞈ maˇ heˆ shaꞈ ca kaˇ bon. จังหวัดตาก hpawˇ. A shaꞈ kaꞈ 38 hk'awꞈ teˇ heꞈ nyu hawˉ ca paˍ aˉ po k'o hk'aw zaꞈ leh saˍ laˇ ve ceˇ. Awˬ to saˍ laˇ ve teˇ k'o nyi a nyi k'o le teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ mawˬ ceˇ. Oˇ hk'e ca hpehꞈ puiˉ a oˇ ve, oˇ kaˆ jaˇ ve pa taw teˇ hpaˍ k'o tzuhˬ g'aˇ hteꞈ dawˬ le, tzuhˬ dawˬ jaˇ leh awˬ hk'e kuˇ jaˇ gawˬ jaˇ kaꞈ maˇ nawˇ. Oˇ hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ oˇ ve nyi ma shiˍ kanˉ maˇ te ve, awˬ suhˍ caˆ chi le awˬ diˬ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ diˬ hpehꞈ k'o awˬ to hk'aw awˬ suhˍ ca caˍ piˇ maˇ gaˬ ve naˉ shaꞈ ca kaˇ bon. Hk'e k'o awˬ suhˍ caˍ piˇ maˇ gaˬ k'o chaw suh ve. Oˇ hk'e ve a laˬ ve le chi htaꞈ pa taw naˉ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tzuhˬ lehˬ le, mvuhˇ kaˆ ve htaꞈ ga laˇ maˇ g'a law le. Tzuhˬ dawˬ k'o lehˬ dawˇ ve naˉ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ tzuhˬ dawˬ jaˇ leh awˬ hk'e yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ maˇ nawˇ ve, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e kaˆ ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ naˉ, awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ law k'o yawˇ nyi ma shiˍ kaˆ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e awˬ suhˍ caˆ kaꞈ heh kuˉ e k'ai ve awˬ diˬ hpehꞈ ve naˉ shiˍ chuˇ kaˆ k'ai ve le. Chi pa taw leh hk'e maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh ve, maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh ve. Cawˬ hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yaˇ loꞈ la ve teˇ ha pa hpaˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ yuˬ ceˇ mvuhˇ kaˆ leh suh ve le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ kaˆ jaˇ ve le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chi kaˆ jaˇ k'oˆ ma shaꞈ ca kaˇ bon. Mvuhˇ haw meuˆ laˬ ve le, yehˬ k'awꞈ te chehˇ a k'o vaˇ hpiˇ ku a ve, vaˇ hpiˇ yehˬ te chehˇ a ve. Hk'e k'o mvuhˇ haw loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ e ba e k'ai k'o hawˉ awˬ na awˬ jaˇ ve kaˆ jaˇ ve le. Hk'e k'o aˉ boˆ kaꞈ maˇ daꞈ ve law k'o kaˆ kuˇ jaˇ. Mvuhˇ htiˇ tcuh gaˇ ve le, yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ jaw le, aˉ boˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o kaˆ jaˇ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a, teˇ hkui teˇ hkui nawˇ la ve le. Hk'e k'o mvuhˇ haˆ htiˇ tcuh gaˇ ve le. Oˇ htaˇ k'o hk'e, chi hk'e htaˇ law k'o kaˆ jaˇ leh, oˇ aˬ miˍ ci a kuiˬ le, hk'a ci pehˍ k'oˆ kuiˬ naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ mui a leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ zuhꞈ k'o aˉ boˆ kaꞈ kuiˉ puiˉ puiˉ lehˬ hk'aw a k'o, teˇ pawˆ yehˬ k'awꞈ toꞈ ve le. Oˇ hk'e kaꞈ, oˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ kaˇ jaw ve le. Oˇ htaˇ maˇ te le k'oˆ k'o hk'e, haˍ g'awˇ ve le. Haˍ g'awˇ jaˇ leh, suhˆ g'a dawˆ ve, aˬ miˍ g'a dawˆ ci ve naˉ, suhˆ hk'a dehꞈ te leh oˇ hk'e te teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ leh, aˉ boˆ toꞈ e ve, aˉ boˆ toꞈ e ve lehˬ lehˬ te laˇ k'o zuhꞈ mehˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaˆ kuˇ jaˇ k'o zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ law ceˇ. Haˍ g'awˇ jaw ve yoˬ. Teˇ maˬ hk'e k'o shaˍ tiꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ naˉ, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le a ma te leh k'o kaˆ laˇ law k'o hk'e, hk'a ciˇ pehˍ zuhꞈ k'o lehˬ jaˇ leh le hk'e k'o, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. K'awꞈ hk'oˆ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o hk'e daˆ aˬ miˍ maˇ cawˬ sheˍ leh, hk'a ciˇ pehˍ aˬ miˍ ci a leh ve, yehˬ pa taw hk'e k'o kaˆ jaˇ k'o a mawˬ leh meuˇ gaˬ k'o aˉ poꞈ mawˇ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ toꞈ la ve naˉ, aˉ boˆ kuiˬ yehˬ k'awꞈ cawˬ kaꞈ k'awꞈ toꞈ ve mehˍ le, aˬ miˍ kaꞈ chiˇ la ve le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ leh le, chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ shaˍ ca hkaˇ bon yaꞈ sheh k'oˆ laˬ peuˬ ve hk'a shuˍ le, chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ te veu laˇ leh Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve aˬ miˍ lawˬ gaˬ laˇ-oˬ ceˇ. A lo aˬ miˍ lawˬ kaꞈ hehˆ paˍ liꞈ ba e mehˍ le. Teˇ mehˆ g'a maˇ g'aw puiˉ leh hehˆ paˍ liꞈ ba e te a mawˬ le. Gaˬ laˇ-oˬ ceˇ le nawˬ le. Chi ve caꞈ oˇ aˬ miˍ lawˬ gehˬ jaˇ teˇ caꞈ maˇ heˆ law ni le. Aˬ miˍ lawˬ le. Hk'e k'o gehˬ jaˇ ve kaꞈ teˇ yaꞈ รถไฟฟ้า kaꞈ nyiˇ yaꞈ ve gaˬ la ve le. Yawˇ hui le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le te poˬ law yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ gehˬ ve naˉ, nawˬ มณฑล หวินหนาน laˇ หวินหนาน ยูนาน hpawˇ le. หวินหนาน ยูนาน ยูนาน ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ aˬ miˍ lawˬ chi teˇ maˬ chi hk'e yaꞈ k'aw hk'aˬ suh suh le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ te Laˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la ve awˬ hk'e 135 kiˇ lo cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh taˍ tawˆ la kuiˬ chi awˬ hk'e คุนหมิง ceˇ mehˍ, นครคุนหมิง คุนหมิง te leh awˬ hk'e คุนหมิง มณฑล มณฑลหวินหนาน k'oˆ ve le, ยูนาน hpawˇ le naˉ ni, ยูนาน le. Hk'e te leh awˬ hk'e ด่านโมฮัน k'oˆ ceˇ mehˍ, ด่านโมฮัน k'oˆ ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ te leh awˬ hk'e บ่อเต็น te leh awˬ hk'e บ่อเต็น chi Laˇ mvuhˇ miˬ le mehˍ tcuhˉ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ chi awˬ hk'e mawˇ เวียงจันทน์ gaˬ la ve ceˇ le. Oˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ a naˍ โควิด chi daꞈ laˇ k'o hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ k'ai kaꞈ maˇ haˍ law ni le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ k'ai hk'e te leh yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ oˇ ve Facebook hk'aw page teˇ maˬ cawˬ law le. Teˇ pawˆ law k'o hk'e le Laˇ mvuhˇ miˬ te leh awˬ hk'e hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ g'euˆ ve บริษัททัวร์ hpaw a law le. Yawˇ nawˬ hui kaꞈ geˇ gaˇ law k'o awˬ hk'e, yawˇ caꞈ hto laˇ hk'e k'o naˉ, hk'e te leh awˬ hk'e ca geˇ hpehꞈ a tehꞈ k'oˆ leh le. Chi a miˬ lawˬ tcuhˉ taˆ e kaꞈ hpehꞈ ve, kaˇ tcuhˉ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve naˉ hk'e k'o, chi teˇ hkui k'ai sha laˬ sha awˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hk'e k'oˆ laˇ law le. Oˇ ve chi ve page Facebook hk'aw yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ teˇ hkui a ciˉ k'ehˉ nyi nyi le. A lo, ca geˇ cawˇ mehˍ. Hk'e te leh, co laˇ miˬ te leh nawˬ สิบสองปันนา ceh gaˬ ve kaꞈ, teˇ hkui shu maˇ hpaw heˍ laˇ, teˇ hkui teˇ k'awꞈ maˇ hpaw sheˍ naˉ, oˇ htaˇ ngaˬ, oˇ htaˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ teˇ pawˆ k'ai le สิบสองปันนา gaˬ ve, kaˇ tcuhˉ ve chi mvuhˇ shawˉ chaw laˇ miˬ g'awˬ taˍ cehˇ k'o nawˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve k'oˆ ve oˇ hk'e htaˇ gaˬ ve, a lo nawˬ gaˬ laˇ k'o hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve le. Gaˬ htaˇ gaˬ k'o le, gaˬ htaˇ gaˬ k'o bvuhˆ jaˇ ve, kaˇ toˇ maˇ caˇ, kaˇ maˇ g'a caˇ ve mehˍ le hk'e kaꞈ bvuhˆ ve, oˇ hk'e k'ai ve le. Chi hpaw laˇ law k'o lehˬ le, laˇ miˬ chi awˬ hk'e yawˇ mehˍ tcuhˉ hpaw laˇ k'o, yawˇ jehˬ awˬ hk'e chi teˇ hkui yawˇ visa kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ le. Hk'e k'o laˇ miˬ k'ai ve chi visa kaꞈ ธรรมดา naˉ, visa ธรรมดา te leh k'ai hpehꞈ ve. Hk'e k'o hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ k'ai teˇ k'o nawˬ visa, yaꞈ hk'aˇ hehˉ paˍ chi kaꞈ yawˇ chaw ca guiˇ la tcuh gaˇ laˇ k'o, visa kaꞈ peꞈ laˇ ve le. Ngaˬ ngaˬ oˇ htaˇ ngaˬ hui k'ai kaꞈ ngaˬ ngaˬ yaꞈ puiˉ mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bawˬ ลุงพงษ์กกอก kaꞈ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma chaw hk'aw mehˍ le. Tuˇ nyi YouTube paˇ nyi hk'aˬ hk'e te leh, ลุงพงษ์ kaꞈ ngaˬ hui ve ca na la law laˇ. Le teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, na la k'o haꞈ yuˬ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le. Hk'e le hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve htaꞈ le comment htaꞈ g'aw k'ai yoˬ le saˍ caˬ hkaˇ bawˬ a. Mawˬ la awˬ lawn yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ zuhꞈ yaˇ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le. Ngaˬ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ aˉ bo lehˬ lehˬ zuhꞈ gaˇ la awˬ ve ne. Hk'e le hk'e k'o Facebook hpaw awˬ lawn, YouTube hpaw awˬ lawn g'aw piˇ a heꞈ le. โอเคเลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วก็ติดตามชมนะ ครับ ก็ ครับผม รายการนี้ก็เป็นรายการของการหยิบข่าวเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง หยิบข่าวจากภาษาไทยแปลให้พี่น้องชนเผ่าลาหู่ได้ฟังกันนะครับ ซึ่งก็แปลเป็นภาษาลาหู่เนาะ จากภาษาไทยเป็นภาษาลาหู่นะครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพยากรณ์อากาศก็ดี เรื่องของโควิด แล้วก็ข่าวสารทั่วไปที่เป็นประโยชน์เป็นสาระสำหรับพี่น้องของเรานะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องของการฟังภาษาไทย ซึ่งมีความเข้าใจน้อยนะครับ หรือบางคนก็ไม่เข้าใจ ก็เลยเป็นรายการที่เราได้หยิบเล่าข่าวนะครับ แล้วอีกอย่างนี้เป็นการรักษาภาษาดั้งเดิม ภาษาแม่ของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นการอนุรักษ์ภาษาท้องถิ่น ภาษาซึ่งเป็นภาษาแม่ ภาษาดั้งเดิมของเรานะ ภาษานี้เรียกว่าภาษาชนเผ่าลาหู่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาและก็คอมเมนต์ให้นะครับ ทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ เล่าข้อ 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 teˇ pawˆ k'awꞈ yaw k'ai yoˬ le. Eˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, laꞈ ma peuˬ awˬ ha nyiˉ taˍ laˇ maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ awˬ ha nyiˉ taˍ fuiˍ laˇ maˇ k'oˆ, nyi ma shiˍ awˬ ha fuiˍ laˇ maˇ k'oˆ, muiˬ keu shiˍ ehˉ awˬ ha fuiˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Oˇ ve k'o maˇ g'aw laˇ mehˍ le, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ lawˬ leh, bon ชัยสมบัติ k'oˆ leh kaˆ jaˇ ce mehˍ le. Nai Lin k'oˆ leh le, kaˆ laˇ-oˬ mehˍ ce le, kaˆ laˇ-oˬ yoˬ le. Ngaˬ e k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ caˇ peuˬ leh, Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve kaˇ daꞈ a mehˍ, mvuhˇ shawˉ k'o kaˆ a mehˍ ce le, awˬ bon jaˇ le. นพดล k'oˆ leh มาแล้วครับผม แชร์ครับ ce, awˬ bon jaˇ le. Shiˉ meuˍ iˉ caꞈ vaꞈ k'oˆ leh, maˇ kaˆ sheˍ, maˇ kaˆ sheˍ kaꞈ, maˇ kaˆ sheˍ kaꞈ na sha jaˇ-oˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le. A lo nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ lehˬ, awˬ bon g'a jaˇ hehˉ le. Chi mvuhˇ puiˉ jaˇ leh, a lo ngaˬ viˉ paˍ g'aw cha kaꞈ, Happy Father's Day, Honey Butter ce le. Awˬ bon jaˇ le, ngaˬ viˉ paˍ kaꞈ. Yawˇ kaꞈ yaˇ awˬ pa shehˆ g'aˇ gaˬ ve le, yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ ve. Nawˬ kaꞈ Happy Father's Day mehˍ le. Ngaˬ viˉ paˍ, yawˇ kaꞈ yaˇ awˇ g'aˇ ve le. Ngaˬ viˉ paˍ caꞈ oˇ yawˇ hk'e nawˉ, Minnesota chehˇ ve, yawˇ ji awˬ suhˍ kaˆ k'oˆ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui ji awˬ hk'e mehˆ, yawˇ ji awˬ hk'e a ngeu diˬ lonˉ le, yehˬ kaꞈ beh kaˆ kaꞈ beh ve. Oˇ hk'e a ngeu diˬ maˇ k'a heꞈ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haꞈ htawˇ hteˇ duˇ paˇ paˇ lehˬ awˬ baˬ vuiˬ tawˆ e maˇ gaˬ ceˇ. Yawˇ ji awˬ suhˍ kaˆ jaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e kaˆ jaˇ ve naˉ, hk'e k'o kaˆ jaˇ ve teˇ tcuhˉ gaˬ laˇ k'o aˉ k'aꞈ awˬ kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ ve le. Naˬ hkehˉ kaꞈ, yaꞈ k'aw kaꞈ liˇ ve ceˇ, naˬ hkehˉ kaꞈ g'a k'awꞈ suh ve ceˇ. Naˬ hkehˉ g'a toˆ baˬ mehˍ yawˇ ji teˇ hk'aˇ awˬ ceuˬ le, a shu yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ yawˇ g'a toˆ ve law le yawˇ ji awˬ suhˍ. Hk'e k'o ลุงพลกกอก k'oˆ leh hk'e ฟังไม่ออกครับ ceˇ le. ครับ ก็ยินดีนะครับที่เข้ามา Yaꞈ puiˉ hkawꞈ ha nyiˇ chi g'aˇ hpaˇ hk'e loꞈ la law le, yaꞈ puiˉ haˉ le YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, คิดเลขใหม่ kaˆ jaˇ ceˇ, ไม่มีใครมาฟังบ้านผมกับผมเลย ceˇ. Kaˆ leh maˇ laˬ ve, kaˆ leh maˇ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, aˬ miˍ haˉ kaˆ jaˇ zuhꞈ maˇ k'a ceˇ mehˍ le. ประชาพัฒนาเสถียรชัย k'oˆ leh hk'e บ้านแม่ปูหลวงก็หนาวมากเลยครับ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hkawꞈ ha leh 34 g'aˇ gaˬ law ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'aw kaꞈ cawˬ heˆ le. Maˇ cawˬ, maˇ cawˬ, maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Ponˬ law le hk'e k'o, Facebook hpawˇ page haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page htaꞈ k'awꞈ nyi le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ nawˬ huiˉ ma, nawˬ huiˉ ma awˬ ha daꞈ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, daꞈ jaˇ laˇ. Leh awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ Christmas ha pa leh Christmas htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve le. Kaˆ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, muiˬ keu awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ tuˬ awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ laˇ le. Vaꞈ ciˉ nehˬ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ le. Oˇ liꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ miˬ toˉ k'o, a lo maˇ gawˬ g'a law le yaꞈ nyi kaꞈ. Yaˇ nehˬ teˇ nyiˇ chi g'aˇ ve aꞈ, kaˇ g'aꞈ htiꞈ pehˍ piˇ law k'oˆ ma awˇ ngaˇ g'aˇ suh law k'oˆ le. A lo, liꞈ sa taˇ kaꞈ tawˆ leh le saˍ laꞈ lonˉ hui kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le, laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ feu laˇ leh, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve liꞈ sa taˇ nyi nyi kaꞈ yoˬ law le. Hk'e k'o, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a lo, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. A naˍ g'a faˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ ve aꞈ, g'a tuꞈ hkanˍ ve nyi ma suhˍ a naˍ hpehꞈ suh la yuˬ ceˇ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ le. Hk'e kaꞈ, vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ yuˬ poˬ piˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Mehˍ le nawˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'o hk'e k'awꞈ meh jaˇ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. บ้านอ้ายก็หนาวมากแล้วเจ้เจ้า บ้านอ้ายหนาวแล้ว บ้านน้องก็หนาวแล้วเจ้า Mehˆ suhˍ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Yehˬ awˬ yaˇ ngaˇ hinˉ baꞈ k'oˆ ve g'a-oˬ laˇ ceˇ. Chi ve awˬ oˇ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkui kanˉ te caˇ ve teˇ moˍ htaꞈ yehˬ awˬ yaˇ piˇ-a k'oˆ ve law le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkui kanˉ te caˇ ve teˇ moˍ seh la yuˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te caˇ ve k'o awˬ to hawˉ caˇ ve teˇ moˍ k'oˆ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ. Awˬ to hawˉ caˇ ve maˇ heˆ. สาวบันเทิงไง Hk'e kaꞈ awˬ to hawˉ caˇ ve teˇ mehˆ nawˬ chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te ve k'o นักดนตรี kaꞈ cawˬ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te ve ร้านอาหาร hk'aw mawˇ chiˇ caˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te ve k'oˆ ve chi teˇ moˍ le. Hk'e k'o shu aꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve ha lehˬ tuˬ te piˇ ve, oˇ hk'e teˇ g'uiˬ cawˬ ve. Hk'e k'o oˇ hk'e tiˉ shawˍ maˇ hpehꞈ le. Yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te ve คาราโอเกะ awˬ hk'aw lo a liꞈ hkawˇ k'a ve maˍ ve laiˉ ceuˬ ve นักดนตรี teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Chi ve htaꞈ รัฐบาล teˇ g'aˇ ve ngaˇ hinˉ baꞈ yehˬ awˬ yaˇ piˇ tuˬ k'oˆ a ve law le. Hk'aˬ nyi ha pa ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chaˍ veu laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ ve le chi teˇ moˍ htaꞈ yehˬ awˬ yaˇ piˇ tuˬ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ครม. awˬ hk'aw lo รัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh อนุมัติ awˬ ve ceˇ, jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la awˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkui kanˉ te chehˇ ve นักดนตรี maˇ k'oˆ นักร้อง le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkui saiˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ le, oˇ ve aꞈ ga piˇ ve ceˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve aꞈ toˉ k'o maˇ heˆ le. Hk'e k'o na chehˇ ve mehˍ ceˇ teˇ haˉ le le na chehˇ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon oˇ uiˍ yaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ a ve le. Le, Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve law le. Aˉ meh haˉ, aˬ meh haˉ na chehˇ ve ceˇ, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ chehˇ a leh na chehˇ ve kaˆ jaˇ mehˍ ceˇ, mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ le. Kaˆ daꞈ jaˇ teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Kaˆ jaˇ mehˍ k'oˆ le naˍ, kaˆ jaˇ k'oˆ le naˍ. A naˍ chi maˇ maˇ, maˇ maˇ g'a k'awꞈ hpuˇ ve kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ceˇ le. Chi maˇ maˇ g'a hpuˇ ve haꞈ k'aˉ jaˇ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ ceˇ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ meh le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ tawˆ la law mehˍ. Hiˉ hk'aˇ hpawˇ kaꞈ le kaˆ jaˇ ceˇ, maˇ heˆ tehꞈ hpawˇ k'oˆ ve le le. Muiˬ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ a lo, miˇ ma uˉ mehˆ kaꞈ muiˬ keu feu puiˉ awˬ lawn mehˍ le. A lo, maˇ nga neˬ le. Le nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ feu laˇ lo le, yaꞈ puiˉ muiˬ keu suhˍ ha kaꞈ le. Saˍ laꞈ ma yaꞈ nyi daꞈ jaˇ neˬ ceˇ yoˬ laˇ. TikTok OK ceˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ bvuhꞈ laˇ mawˬ le. Caˇ laˇ e maˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ laˇ maˇ caˇ tuˬ laˇ ceˇ. Maˇ caˇ mehˍ le, chi hk'awꞈ caˬ suhˉ awˬ maˇ caˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ caˇ ve le. Christmas kaꞈ maˇ te ve le. Hk'e k'o taˍ nawˬ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Taˇ hkuiˇ htaˇ hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ hk'e htaˇ le saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ taˍ k'oˆ mawˬ mui keu ngaˇ nyi ve awˬ g'euˆ ba ve aꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le teˇ hkui hk'e htaˇ ca nyi hpehꞈ ve naˉ le shawˉ hpeuꞈ k'o le. Nawˉ hk'e ce daˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ law ceˇ. Nawˬ ve internet kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, ngaˬ paˆ cehˬ daꞈ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Nyiˇ pehˍ nyiˇ pehˍ k'ai leh maˇ cehˬ daꞈ. Saˍ laꞈ teˇ ca yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ awˬ yaˇ hk'e yoˬ daꞈ jaˇ ceˇ, nyi kaꞈ maˇ bvuhˆ ceˇ. A lo liꞈ hkawˇ k'a laˇ kaꞈ na sha jaˇ ceˇ. Yaˇ nehˬ 15 hk'awꞈ ve hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve. A lo nawˬ ceuˬ gaˇ leh a mawˇ gaˇ law le. Laiˉ g'aˇ meuꞈ keu awˬ ha kaꞈ feu laˇ law le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law ceˇ saˍ maˍ kuˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, saˍ maˍ kuˆ teˇ ca kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ mehˍ le a. Na sha jaˇ ceˇ, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, na sha jaˇ, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ le, oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Liꞈ hkawˇ teˇ pawehꞈ k'a piˇ a laiˉ g'aˇ chiˇ mvuh laˇ ve, naˍ hk'awˇ hteh la yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ hk'awˇ hteh ve ve nawˬ. Hk'e taˇ k'oˆ laˇ ne nawˬ ve a. Le law na chehˇ a ve yoˬ ceˇ le, piˇ laˇ awˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ le, laiˉ g'aˇ piˇ laˇ law le. Hpu baꞈ peuˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, laiˉ g'aˇ piˇ laˇ law, liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ k'a maˍ laˇ ceˇ le, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ. Hteuˆ htaiˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ ehˉ hpawˇ โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. โควิด naˍ ve chi hk'aˬ hk'e le ceˇ. โควิด naˍ ve k'awꞈ k'oˆ 10 naˍ liꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ mehˍ le. Tcuh yehˇ naˍ ve hk'e yoˬ k'oˆ k'o peuˬ ve yoˬ le. Tcuh yehˇ naˍ oˉ k'oˍ naˍ ve. Saˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ puiˉ 99 maˬ kaꞈ teˇ g'aˇ feu laˇ law le, meuꞈ keu suhˍ feu laˇ le le. Mehˍ suhˉ hpawˇ hoꞈ maˍ shaˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ biˇ jaˇ lehˬ heh tehꞈ-oˬ law le. Meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ha pa leh laˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yawˇ yaꞈ nyi ngaˬ biˇ jaˇ leh huiˍ jaˇ-oˬ ceˇ le. Maˇ heˆ leh awˬ meh htaꞈ k'oˆ zuhꞈ gaˇ naˍ maˇ suh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le g'a ga bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ กดไลค์ กดแชร์ te leh meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ 75 suhˍ suhˍ laˇ k'o hk'e nawˬ hui jawˬ awˬ bon 75 pfuhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e piˇ le. 100 pfuhˍ naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ leh shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'aoˍ g'aꞈ mi la piˇ. สวัสดีครับ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Hk'a shuˍ yoˬ le.